Nicolas Skouarneg eo ma anv. Ganet on bezoù Servlet de Jen en Oriant. E fin ur blez oan ganet, e miz Kerzu. Da 19 a viz Kerzu 79. Just e-raok Nandelek. Ma zad a oe ganet e Drengamp. Ma mamm a oe a Bondi. Lec'h ma oe ma zu-kor e teurel tavarn. E kartier Trelo. Ur artir kor eus zo etre plasenn ur martre hag ur blañwer. Met marv int o daou pell zo. Ma zad a oe mekanisian er marin a Vrezel. Ha setu e oan deuet da chom ma mamm ha Yann d'an Oriant. Ma zad ne labour ket mui anezhañ, met atav emañ e chom en Oriant, e Kerantre. Da vreur am eus bet. Setu e oamp treiñ a vugale. Un anezho koañ, Yves, eus o boulanjeri Gwened. Un eil, Christian, a zo e chom e Pondi. Christian a oe gendarme a Vechir. Met aet eo ar leve, ha ne labour ket ken anezhañ, a oe daou vloaz. Me a zo un anezho yaouankañ. Disket am boa ar Vechir maçonnier, met aet on da labourat en Arsenal, ha bremañ eo un teknisian radio. Daou vab am eus, Maxime ha Kevin, hag ur verc'h, Awena. Met na welan ket ma bugale bemdez, rak emañ e vihan ganto mamm e Kemper. Ya, dispartiet omp, divorset ma karet. Marie-Louise ha me setu tri bloaz zo bremañ. Emañ e chom en ur ranndi kartier Kervoisan e-tal lise Kerne. Me am eus kuitaet an Oriant goude an disparti. Hag aet on da chom àr ur maez e kostez Kemperle. Brav eo al lec'h, met pell a zo ma labour. Ha n'eus ket na tren na bus ebet. Setu e vez ret din kemer ma oto bemdez. E oan just a-walc'h e klav un bennak arall, d'en em glevet gantañ, aveit monet ha donet, hon daou asambl. Aveit ober covoiturage ma karet. Mar do intereset, pellgomzit din. 08 45 97 52 33 pe skrivet din. 18 hent lenn Kerbrat, 29 60 Redene. Ken ur tamm, Martin.